Hello, tuan deuh kha kan live zeitin dah ka um e? A thar in kan van live ṭhan. Tuzaan cu ka hin kan banner ah kan tar bantukin Vanha khuami nih ngaihchiatnak an tonmi kan fanu le kan fapa thi le loh kan tonnak he pehtlai in thazaang i peknak, thlacampiaknak le kutsamhnak program kan van ngeih hna lai i Laitlang lei zong in an kan telpi lai. Cucun hika hin Vanha Global i ṭhithruainak i chairman a simi Denmark lei in ka pa Arem pa zong nih tuzaan a kan ṭhutpi. Hi kong he pehtlai in anmah nih khuami lei nih chungkhat lei nih mipi sin i theih herhmi tete zeitindah a can ning si, cun zeitindah kan i bawmchanh khawh hna lai ti he pehtlai in anmah nih biachimnak an kan ngeihpiak lai i cu dih in cun ka hin The Grace Ministry lei in Pathian bia in i hnemhnak thazaang kan i pe hna lai, thlacamṭinak kan ngei hna lai, cun kutsamhnak program zong kan van ngei hna lai i ka hin tuzaan zong mi tampi nih kan biaruahnak an hmuh an theih khawh nakhnga share in rak kan bawm u law cun comment ah khan khoika hmun in dah nan kan zoh, nan state le nan khua nan ram kha van ṭial cio tuah u law kan view hi minung 100 a van tlin bakin thok khawh kan van i zuam hna lai. Tuzaan cu tuan deuh ka chim cang bantukin Vanha khuami ngaihchiatnak an tonmi he pehtlai in thazaang i peknak le tuzaan cu kutsamhnak program kan ngei hna lai. YouTube zong in kan biaruahnak ngaih khawh a si. Cucun Facebook zong in ngaih khawh a si. Dallas, Louisville, Texas lei in a kan zohtu nan um kan i lawm. Nan kan zohnak hmun le hma kha van ṭial cio tuah u law tuzaan Pathian bia in le thlacamnak in i hnemhnak program kan ngei hna lai. Share zong in zaangfahnak tein rak kan bawm u. Minung 100 kan tlin bakin thok khawh kan van i zuam hna lai mu. Minung 70 nih nan kan zoh kan i lawm. Minung 100 kan van tlin bakin kan program thok khawh kan i zuam hna lai. Tuzaan cu Vanha Vanha khuami hna caah thlacam piaknak, thazaang peknak le kutsamhnak program kan ngei hna lai. Cucaah cun aho paoh thlacam bu tein kan kan live na kan zoh le na kan ngeih ding le cucun Bawipa nih na thil rian a ṭuan ning cio in kutsamhnak program ngei khawh kan van zuam hna lai. Minung 100 kan tlin bakin kan van thok ko hna lai mu. Le Laitlang lei in a kan telpimi zong an um lai i Laitlang lei a kan telpimi belte an mui kan langhter lai lo. An himnak caah khan kan i ralring a hau i annih tu kha mui langh lo tu in Laitlang lei Vanha lei zong nih an kan telpi lai. Minung 100 atu hnu minung 30 nan van i chap ahcun kan thok hna lai. Share in rak kan bawm cio ve u law ti zong kha kan van sawm kan duh ṭhan hna. Cucun nan khua, nan state kha khoika dah nan kan zohnak si ti zong kha van ṭial cio tuah. Okay. Sia cio kha backstage ah maw um sia sai la. Sia cio he backstage ka chia. E kha si se lo. Tlawmpal tlawmpal kan van thok ko hna lai mu. Sia cun kan i hngak lem duh ti la lo thok colh ko hna sih law. Tlai zong a tlai cang i. Ka hin a hramthawknak ah zaangfahnak tein Sia Van Neih Bik nih thlacamnak in rak kan ot piak law. Sile thlacam hna usih. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Sunparnak, lianngannak, upatnak vialte nangmah ta si ko seh. Amen. Bawipa, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu kan Pathian na si i na dawtmi na mi na fale hna kan nunnak ah a ṭha bik in lam a kan hruaitu kan Pathian na si caah na min thangṭhat si ko seh. Ngaihchiatnak Amen. kan ton lio caan le muihnak chung i kan kal lio caan zongah zeitik hmanh ah a kan kaltak lo i a kan umpi pengtu kan Pathian na si caah na min kan in thangṭhat. Tuzaan zongah kan u kan nau simi Vanha khuami vialte hna le Bawipa bik in ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna caah thlacamnak, hnemhnak le i forhfialnak le Bawipa kutsamhnak program kan ngeihmi te hi nangmah nih thaw kan chuahpiak law a ngaitu kan dihlak caah thlarau thazaang thar kan laknak ah cang seh law nangmah sunpar lianngannak ding caah si ko seh. Na fa Jesuh min in thla kan cam kan Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Thank you, Sia Korin. Asicun hramthoknak te ah video kan van zoh ta hna lai aw. Facebook zong in nan hmuh len cang ko lai na balte in thar in ngaihchiatnak kan tonmi kong pehtlai in video kan van zoh ta hna lai mu. Ngaihchia taktak si. Mah video kan zoh cun ahohmanh mitthli tla loin kan um hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw zumtu cu kan i dawtnak le pakhat le pakhat Khrih kan i dawtnak ahcun ai hnem ding le thazaang ai pe ding kan si caah tuzaan zong hi The Grace Ministry nih thlacamnak in le Pathian bia lawng si loin chaw le va zong in ka hin van ha khuami hna an tem intuarnak he pehtlai in thil le lo an tonnak he pehtlai in kutsamhnak le thazaang peknak program kan van ngeihmi cu si. Cu he pehtlai in ka hin Laitlang lei in Vanha lei khua in Siaceu kan van sawm lai. Siaceu nih zapi sin theih an herhmi tiah na ruahmi paohpaoh cun hi thil zeitindah a can ning si ti kong he pehtlai zong in rak kan chim law thazaang pek na kan duh zong rak kan pe law nangmah nih a ṭha rem na timi paohpaoh biachim ding in Bawi Khrih min ka van in sawm. Siaceu. Hello, Siaceu kan on thei maw? Hello. Na aw ai mute le Siaceu. Na aw kha unmute van tuah law. Okay. Ah kha. Hello. Okay, sicun Laitlang lei hi an aw aa thei deuh lo caah hika hin Denmark lei tu in Global Vanha Chairman simi kan ka pa Arem pa tu biachimnak anmah nangmah tu kan van in sawm hmasa lai i nangmah nih a ṭha rem na timi paohpaoh van chim Bawi Khrih min ka van in sawm. Siseh, lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hi hi bantukin kan kan tuarnak le kan mitthli tlaknak hnem tu dingah kakip in nan kan ṭanpi i tuzaan zongah TGM kan pale kan fale nih hi bantukin tlang aunak ah nan kan hruai i nan kan tuarpi ca kan i lawm ti kha pakhatnak ah hun chim ka duh. Hi keimah keimah ka vun i mehset ta lai. Kei hi Laitlang ummi ka si lo. Ramthumnak ummi ka si ve. Denmark a ummi ka si. Atu nai siasai lo nih a chim bantukin global van hai hruainak ah upa cem ka si caah nang nih kan hruai in ti ca kei nih atu loloso hi a hruai liomi hna ka si. Siseh, kan tonmi thil kong he atu hi kakip in rak ṭhut cio a si. Cheukhat cu vaurawng zong an ṭhu, a cheukhat cu NA team zong a ṭhumi an um. Tikhan phunphun kan rak ṭhu cio i santlai lo kan si. Cun vawleicung vawleicung te Lai ram ah holh mah dang te lawng aho he hmanh ai khat lomi holh kan mah khua lawng a ngeimi kan si tikah kan holh kan awcawi kan tete zong kha serem lonak le harnak tete zong kha um kho nan kan theihthiam lai nak kha Bawi Khrih min kan nawl hna ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. I Vanha khua hi ca zong ah Facebook zong ka ṭial nan rak rel pah cang lai dah ka ti. Mi nih theihmi khua le a thangmi khua zong a si lo. Ka ṭial cang bantukin a relmi zong nan um lai i tuzaan ah a rel lomi zong nan um lai caah a geography te le a sining te kha tlawmpal vun chim ka duh. A ṭhangcho lo ngaingaimi khua a si. I a luancia kum 20 hrawng kan zoh ah a luancia kum 20 tiang hrawng kum 25 tiang hrawng kha cu inn 50 a si pengmi kan si. Hawi dang he dih hniklak ramthumnak kal a si a si lio ah kan nih van khuami cu Malaysia zong kan kir ramthumnak kal zong kan tlawm te i atu hi inn 80 hrawng hrang an sinak a sau cang. Cuticun a ṭhangchomi khua a si. NLD chan ah khan a ṭhangchomi khua nan si tiah middle school kan ti lai a ledan ciong zong an kan an an kan pek i tangriat siang an tiang um. Atu hi ralkap di hramhram ana an lak hnu hin tanghra tiang kan fale kha chimh le cawnpiaknak an ngeihnak khuaram a si ti kham se cem ah vun chim ka duh. Hakhan meng 22 hrawnghrang alat alatnak Kawl lei deuh ah ummi a si. Mi nih tlak har ngaingai mi khua a si ti te kha vun chim ka duh. Hi kan tonmi kong he pehtlai in October thla cu kharte a si i kharte a dih in thla ni 13 cacawn nikhat kha sianginn kai domh ṭhan a si. Sianginn kai an vun domh in kan sianginn pawngkam a si a chung a si ah vun thet hlimh loin ṭhut le um le dirnak a har deuh caah zei si zong ah kan sinzi thelhhlimhnak kan tuah lai an ti. Inn chung, inn leng, inn pawngkam an zate zate he siangngakchia he tanhsinzi an tuah. Hi an tuah lio zinglei suimilam 9 le cheu hrawnghrang caan le hi bantuk tete kan chimmi khi a ṭih cia a si lo kho men i hrawnghrang lawng khan chimmi a si ti zong vun fianter ta ka duh. Ruah lo pin jet fighter a ra i bom ngan pipi pahnih voikhat a double bak in a thlak i sianginn chung bak kha a khen i a khennak hmun a voikhatnak hi tangkua tanghra an ṭhutnak hmun a si. Ka hin an siamahci a umnak hmun a si. A chungah a vun tuah lio nak hmun kha a si. Cucu ahcun Direct in kan fapate Johan timi kum 8 cuka hmun ahcun a thi. An ṭap, an ai, an hram. Atu a rung langmi a pa nih ai cawimi te hi Johan kan timi cu a si. Hika lei ram thumnak cun kum 7 ti singa lai lei cu kum 7 a luan paoh cun thla hnih thum a luan zong kum 8 ti a si. A kum cu ṭih cia cu a si lo kho men. Ei kan theihthiamnak ding ka run fianter ṭhan mi a si. Hi te a hmun ah a thi i khakhan ai khawng mi le ai hliam mi kha an tam ngaingai i ṭah le ai hram le viu le kiu in an khat dih i cu ahcun a pawng ah tu nute a kan thihtakmi te hi a ril a chuak, a tlu, a min ah Zing Cer Mawi ti a si i kha tikah A dang zong kha an i khawng dih. Khualei hi vei ah ṭialfawmnak in i auhnak khuate lei hi Talkie Walkie an ti hi te hi an ngei pah nawn ngawt i an i khan dih hna an tai an i thlaih i a thimi pa te a pa nih ai cawi zong a tai nan hmuhmi kha Talkie Walkie ti a si in ka theih. Kha khate khan i auh dih khonh cio si khah tiah a cheukhat cu lo an kal hna a cheukhat cu inn paw inn a ummi zong kha an um i an zuan hnawh hna. Mah fa a kawl i a cawi hna. An hmuhmi fa paoh an cawi hna ti khan khuachung khan um ngam loin leng nan chuak dih lai an ti. Leng ah an chuahpi dih hna. A thlak atu hi video a zaih lio khan ṭha tein nan zoh cun nan theih lai. Suicide drone a si lai tiah an ruah i ṭha te zong cun hei theih cu a si cio lo i minute 33 hrawng a rauh ah khan vanlawng in sorry drone in bom kha a voi hnihnak minute 10 hlei nga kar 33 hrawng hrang ti ko si ti ciah an cun theih a si lo i cu ahcun a den ṭhan hna i atu tiang ai khawngmi cazin kan lakmi hi minung pa 25 an si. Keimah zong ca ka ṭialmi ah 26 in ka ṭial i kenan kan fonhmi tete ah kan palhmi le kan tlinh lomi tete ka um kho men. Hi ah hin a leng an vun chuah sinah kan fanute Zingcer Mawi zong nih a kan liamtak ṭhan i a thimi hi pahnih an si. Ai khawngmi hi pa 25 an si. I Ani ah an i khawn sin cun kan khua Vanha hin Hakha tiang motor lam hi ṭha ṭhin i tlikpinak a um lo caah a um cu um nain a chiahru ngai. Cun khuate cun motor a um lo tikah motorcycle in hmailei ah inn pakhat nih motorcycle mongh i a lai ah ngakchia ai khawngmi le upa an ai khawngmi chi a hnulei in pakhat nih cawi ṭhan i hitin a mawngtu kha tlaih chih in kalpi a si tikah ani bak hin minung pa 24 ai khawngmi pa 24 hi ai ve khua lamṭim an phanhpi hna. Cucu lamṭim ahcun Hakha lei in sibawi te le sayamah te, pastor te bawmtu Hakha in motor an thlah an rung ai ve an i tong. Cu ai ve an i tonnak hmun te ahcun an thlop hna, an hramh hna. Minung pa 13 hi a zeiti zong ah sizungpi nan lanh hau ko tiah Hakha lei ah minung pa 13 an lanhpi hna i cu an thlopnak hna cun minung panga khualei ah an kirter hna. Cun aikhawngmi hi siate kan ti lai cu siangcachim pawl hi minung paruk an si. Minung paruk chungah pahnih hi hliamfak an tuar ve sizung lei ah an lanhpi ve hna. Minung pali hi an i khawng ko nain zei kan ti lai hliamfak ngaingai kha an tuar lo caah an hmal an rung he khualei ah ruak ruak hnih le chia a si. Minung tampi le an i khawng an kalpi hna. Cucu ai khawngmi pawl zong cu a cawngtu le an nu maw an pa maw tikhan kalpi a si tikah khualei i a tangmi cu tampi zong kha ai um ti lo. Tunai kan ti bantukin a inn in cun inn 80 hrawng kan si nain minung hi 400 le 500 kar 450 kuakap hrawnghrang kha umnak khua a si tikah tik le zam lek i thu i nawh thingtang le lo lei ah zam cio a si tik khua lei ah ruak zong kha hngaktu ding um lai lo tiah minung pali hi an kir i tlangval deuh le vei an si caah khan an i khawn bu ah khua lei ah an kir. Cu zong cu nizan khan i hramh le i thlop kha an domh ṭhan cang ti zong kha vun theihter kan duh. Cun minung pakhat hi motorcycle le phortu le kalnak zong kha itin le ton a hmuh cio kha si ti lo tikah pakhat hi kum 15 a simi Deborah timi hi mah ni ah khan kalpi khawh a si lo i atu hi a thar in a keng hrawng ai khawnnak kha hramh hau a si caah tuchun Lailei tu ah chun tuchun si lai hi hin hramh le sibawi te lei panh ding kha a si. An zapi te ai khawng mi hi minung pa 25 an si. Pa 25 chungah minung pahnih nih a kan liam tak i atu i hramhmi ai khawngmi hi hramhmi hi minung 23 sorry 20 le si 23 an si ti te kha vun chim ka duh. Kan ton sin hin kanmah zong kan lau ve rianṭuan a si. Kan nih van hai tu kan ti bantukin kan khua zong cu khuahme te a si i khua a tlaihchan ngaingai mi kan si male zong kan kir hnawh kan ti to le kan ram lo thlok awk khi kan ram a kau pah i cu ahcun zei kan ti la ramdang a chuak mi zong kan tlawm ngai. US ah inn 30 te khan um baya uzopa hin kan zate hin inn nga ruk ten kuarha te kan um Australia inn nga ruk te kan um cucu kan si ram thumnak a phan zong a tlawm taktak mi kan si. Zei si zong ah minu tlawm te hmanh si law rianṭuan lo awk le khiti khualram ca ṭanṭi lo awk a ṭhat lo caah kanmah te khan Global Vanha hrinsor pehtlaihnak timi te kha kan ngei ve i tunai kan ti bantuk in keimah zong kha atu hi president dirhmun an ka dirter i cu ah cu a rannak kan lai lei ah Treasurer te kan chiahmi hna minung pahnih an um. Hakha ah a rannak kan kan pehtlaih hna anmah zong a phiat lat ngaimi khi a fit takmi kha an si. International level lai le hlummi cu an pahnih an si. Cucu nih cu tangka an kut ummi zeimawzah te kha an i ken a rannak in an zuan hnawh hna i Hakha i sizung pi hin a ummi a cawngtu hi minung 30 hrawng an si. Anmah ngakchia taktak khi cu minung pahlei khat kha atu Hakha sizung pi khan chiah an si. A dang tete pawl kha cu zei kan ti lai safety ruangah khan tampi chim awk a ṭha lomi zong kha um caah i theithiam a si. Kan chimmi minung paizah timi zong khi pakhat pahnih cu ai luai kho i a ruang cu a ruang tampi ruangah hika kan chimmi kha nan chimmi ai khat lo cu ai luai deuh timi te zong um kho kha kha pawl te te zong kha a zohmi le hika kan sia zong kan theihthiam lai nak zong kha nawl kan in duh hna. Kha khan kan treasurer pakhat kha a khualei le a thimi tete ruak kha i vui le i tawlrel kan hauh caah tlun hnawh hau. Kan treasurer te pahnih kha kan ṭhen hna pakhat kha a zei si zong ah khualei ah a kal lai i i vuinak ding herhmi tete thatseh si ah cun lung a si ah cun Mirang vawlei a si ah motor na hlan lai i khualei na run phorh lai tiah global lei kan kan treasurer pahnihnak nih motor a hlan i khualei cun Mirang vawlei thlansernak i herhmi thil paohpaoh kha a vun kalpi. Khuachung hmanh a ruak hum ngam loin khualeng le ramtang te ah a ruak an humh i kha khan fim awk Hiti a ruak sau i chiah awk a ṭhat lo caah thih le kuan hmaan a si caah saupi i chiah awk a ṭhat lo caah thla a zei kan ti la thla ni 14 zan ti ni nihnih ni zing le suimilam 11 te khan thlan khat te kha an caw i ngan deuh an caw an pahnih an kuang kha khat te a chiah ṭin zing le 11 khan an vui cu zong cu kan Ezra pahnih pakhat nih khan kan fa pakhat nih khan kan thlahmi nih khan thilri cu run phorh tlamtling tein nihnih nih khan a thlan zong an sertak an vui khawh ti kha khualei thimi kong si. Hakha khan minung 30 hrawng hrang a zohtu he khan ti khan kan erh hna a zei si zong ah kan zohkhenh hna lo ahcun zei kan inntak zong an rawl tete va hlanh ding kha a har ngai lai zohkhenh ding kha a hmiah zong a hmiah lai lo. Cucaah a zei si zong ei le din zong hi global in kan tawlrel kan zohkhenh hau kan ti kan treasurer pi kha amah kha motor he bei he ummi si a fit ngaimi kha a si ve i hika ah khualei i bawmh a duhmi tete zong nih pehtlaih ding in kan rak tarmi kha a si i amah sinah bawmhnak zong kha a lutmi si amah nih a tawlrel hna a herhmi paohpaoh tivai siseh tirawl siseh ihzaunak le umṭutnak cun a cheukhat cu Kawl holh chim lo tunai ka ti bantukin kanmah holh dang te a ngeimi kan si caah Hakha holh hmanh khi ai harhmi kha kan fanau le kan nu kan pa kan u kan nau zong kha an tampi. Kha tikah a cheu a khoi le cun Kawl holh hmannak a herhnak zong um Hakha holh hmannak amah nih zeizong vialte kha a zohkhenh hna i mah kha a zohtu a zawmi he a zohtu he an dihlak te kha restaurant ah khati khan zan khatnak kha atu cunghu kan timi tihlutnak i rian a ṭuanmi nih khan zanriah zong kan amah sin kan ca i an dihlak Cuticun kan zohkhenh hna. Innpak tete zong khan rawl kha anmah he ai sih seng deuhmi zong an si lai. A karlak ah a hlanmi tete zong an um lai. Online ṭhutnak cio ah khuami nih rawl kan hlanh hna kan zoh hna timi te zong um i cu zong cu a um ko lai hrim ah an zate khan a cheukhat vun hlanh a cheukhat hlanh lo zong ka um kho. Minung 30 hrawnghrang an si tikah khi ai ruang ten va zoh khawh dih zong kha a har caah zei zong hohmanh kha nan cohlan lo hna a ṭha. Restaurant ah an duhmi ti zong dinter hna u, an duhmi rawl eiter hna u, an hma zong dam zokzok seh tiah kan ti. Cuticun global lei in atu hi kan zohkhenh cuahmah hna ti kha kan rianṭuannak van langhter ka duh. Zeitik an dam lai kan hngal lo. Nizan update an rak ka pek ning ah minung pathum hi ai khawngmi lak hin operation tuah hau le cun oxygen tiang thlaih hau ti hi an um. Pakhat hi ngakchia cem a simi kan fanute hi an min chim te hna zong cu a va a min ka chim lai lo. Pakhat hi a phei ah an khen i nizan kha a kuan bak nih kha a tlak i nizan ka operation an tuah. Operation zong kha ṭha tein an awng mi nih thilhut a haumi zong kan u Cung Hu nih ṭuanvo a lak i ṭha tein a zohkhenh hna cung zong hika hmun tein kan i lawmhnak kan langhter. Cun pakhat hi a liang ah an khen i hika a liang hin a tleng. A tlennak khi a hma tlen lawng si lo a kuat in a kua khi ti zoh khin durbing zoh bantuk a leng khi ka le a tlennak a hnulei hmuh khawh a si an ti. Cutiang cun a si i Hakha zong khan kan tuah ngam lai lo ti tiah an rak ti sihmanhsehlaw kan sibawi te zong an ṭhangcho an thiam bak an zohkhenh i cucu tluk a zualmi hma cu a zeizong ah kawl lei kal rih lo kan zohkhenh ko lai an ti. A ruh zong kha kan ruah ning leng khan a ruh a ṭhihmi zong kha a tlawm kan kan damh khawh men ko lai an ti. Cu zong cu intensive deuh in zoh a si heh tiah a zipaw deuh minung kha a si. Cun pakhat hi an siamah nu hi a zual ngaimi si. Nizan na khan zei kan ti lai X-ray an zaih i a hnak ruh a kiak cun a pa ai khonnak hi a lu ah hika hin kuan nih a khen i a ruh kha silon a chuar vial le hika a hmai vial hi a tlek hi hika a hna tang hin fak ngai ai khong a ban hika hi a ban thapi a cat i pahnih um hi an ti sibawi te nih pahnih chung pakhat a cat i thilrit zong na cawi lo hau a cah hra cu na ban hi na cawi kho tu la ai thlai beh cang lai zeng cang lai an ti. Thlalang pawl an chuah piak mi hi a tam meisei nizan an zoh mi khan a hnak ruh lawng si lo a ban chung hin thlalang a ngan ngai mi kha um rih operation voi hnih nak tuah na hau an ti. Amah zong cu oxygen thlaih bu khan zei kan ti la a nunnak a hmang cuahmah a ṭan cu a ṭhangcho i nizan zong kha minung tamlak te nih khan an siaherh i an riahpi le ti khan an zohkhenh cuahmah lio. Cucaah atu hika kan dirhmun te ka run chimmi hi live na kan zohmi tete cun hika kan sa te zong kan dirhmun cu dirhmun cu kan si. Tunai kan ti bantukin kan nih van ha hi ramdang ummi zong kan tlawm te ai khawng mi le an tam a run a bung bak kan khati khan an si. Ngakchia tete khati an si ti kan mah zong kan zoh hna ah zei ti tuah kan thei lo i mitthli tlak le ṭah le Bawipa zeidah kan ton ti dah ti lo hi kanmah nih kan tuah khawh mi um lo. Zeizong te ah a zate zei dirhmun kan phanh zong kan hna ngam ṭhannak cu kan mipi he miphun le hika Khrihfabu le sinah khua kan sai an kan zohkhenh lai a zeipaoh an kut an samh lai ti le rawl lo le si le vai lo in an kan chia lai lo ti kha kan i ruahchanmi a si. Khualei a ummi tete zong hi khua chung an um ngam lo, nau an ngam lo i pakhat te tahchunhnak le a simi thil kha vun lak ta ka duh. An siam ah pakhat le hi kan khua rian a ṭuanmi um i cun an pa he an um fa pahnih an ngei kum 8 le kum 5 an si. An nu le a pa he ai ṭhen balmi an si lo. Cucu bom a tlak an lak an lak bak ah bom a tlak tikah a tla peng hnga khan an ruah. Kan fale khi atu an nu khan chauma an ngah colh an thin a phang khuachung um an duh lo. Khuachung i ummi hi nizan ka sot hna tiang hin ṭhen thum cu a ṭhen khat khi kan um hnga ma cucu ummi zong cu vok la ar cun zoh lo awk ṭha lo Cun santlai lo tete santlai lo ti tikah khoika zong cu tin a pet khomi le a zaam khomi a si lomi pawl hei ti cun inn i van zohkhenh lo awk ṭha lomi pawl kha kan um i ṭhen thum cu ṭhen khat hmanh khuachung kan um lo ee an ti. Ngakchia ngei paohpaoh hi zan zong inn an it ngam lo. Khuate cu lo thlawh thingphorh a si caah lo lei an kal thlam a riak na cun thingtang a riak na an si. Cucu kan fanu kan fapa te kum ngal kum riat a simi an siamah a simi zong cu an nulepa ai ṭhen balmi a si lo nain nan sin um ka duh ti lo tiah an ti hna i an pahnih in khua umnak an cun an ti. An pi le an pu a dang chungkhat sinah Hakha lei ah atu an pi le an pu an nu an pa loin zan hnih zan thum an riak cang i an nu le an pa zong khua kha le lek tak awk ṭha lo ngaihchiat le cun ruak le i hramh le ngaihchia mi chungkhar kar lakah zate va lek ding zei an lawh chin hnga ti kha an ruat an fale an ruat hna. Cucu tahchunhnak le a simi pakhat te kha ka vun lak ta mi a si. Khiti dih kha an si ko. Cucaah suingun chawva timi hi a zawmi lawng a si lo, a thimi lawng a si lo. Khuami hrimhrim kha a kuan nih an tak a va tlak hna lo lawng kha si. An lungthin ah an kan khuapi te kha a tlak dih hna. Hramh hau an si. Heh tiah thlop hau an si. An dirhmun khi atu ah an min auh zong ah ai hlok bak i ti khan mi zong hawi lo in a ngangmi zong khan um cu dirhmun an si tikah a dang kutsamhnak le suingun chawva lawng si loin thlacamnak te an siseh cun kan sayate vawleicung khuazaram kip ah auhmi le sawmmi nan si. Hi kan khua chauma a ngahmi tete ngakchia an si ah upa an si ah nikhat khat cu pal le an sinah thazaang peknak le lungthin lei in moral support kan ti lai cu council ah tuah hau pak kha an si. An nun kha ṭhangh ṭhan hau an si. Cucu te cu keimah ka chim khawh dawk sau siseh law sau ngai caan ka lak i keimah ka chimmi kha hika ah Lai lei i kan fale ṭha tein cazin zia kan lakter i an kan kuatmi a si i Lai lei a ṭhumi le khika sining ah kan chimmi tete ah Lai lei um lila la zong nih khan a cheukhat cu zeihmanh kha cazin zia ho fa dah si zei bantuk dah si timi zong kha lak lam khi ti khin hei theihnak sawsawh zong kha um kho i ai luai kho mi te ai a hmaan lonak te um kho. Sihmanhsehlaw hika kan lakmi hi atu ahcun kan zapi tein kan i hngat cemmi news kan dirhmun a si ti te zong kha vun chim ka duh. Sisehlaw khah sau lak te caan ka lak i a dang tu nih run peh ve ding zong in kan sawm hna. Tampi lawmhnak ka ngei. Sisehlaw ka pa ram pa kan i lawm tuk. Na van chimmi kan ngaih tikah ngeih zong a chia. Cucaah cun ka hin live in a kan zohtu hna zong thlacamnak in siseh, chawleva zong in kupsapnak program kan van ngei hna lai i Laitlang lei Siaceu Vanha lei pastor ṭuan cuahmah mi nih bia van chim hlan deuh vak ah ka hin comment ah khan zaangfahnak tein kannih chung cu zakhat, kannih chung cu zanga, kannih chung cu dollar thongkhat ti tein thawh nan duhmi te kha van ṭial tuah u law zaangfahnak tein mipi mipi hmai langhter hna nan duh lo nan duh lo sual si le Messenger zong in keimah zong maw siapa te zong khan sia Van Neih Bik le sia Joseph zong kha rak kua tuah hna u law kan i innchungkhar ma zat kan i tel lai ti tiin kutsamhnak program kan van ngei pah hna lai. Comment zong in khan kan nih thongkhat, kan nih zanga, kan nih zakhat, kan nih 50 tiin nanmah le nan ti khawh tawk cio kha van tho cio ding Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Comment zong khan van ṭial tuah u law hika hin kan comment ah siseh cu a tanglei zong in Zelle kuatnak kha kan van ṭial ko i Zelle kha the grace ministry 19@gmail.com asilole phone number 317 385 7215 ah kuat khawh si lai. Phone number in nan kuatmi kha Lal Levi tiah nan hmuh lai a min ah. Le mah kha kan treasurer, kan finance lei director simi Sia Levi account kha si ko le The Grace Ministry 19@gmail asilole 317 385 7215 ah Zelle in kuat khawh si lai. I comment ah khan zaangfahnak tein Bawipa nih nan thinlung i rian a ṭuan ning cio hoih in hi zat hi kan i innchungkhar kan i tel ve lai tiin comment ah ṭial ding in maw messenger ah cakuat ding in le cun Zelle ah nan kan kuat colhnak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nan kan kuatmi vialte ka hin global lei hruaitu hna sinah kuat khawh colh kan i zuam lai ti te zong kha kan van chim ka duh. Asiahcun Laitlang lei i hin Sia Ceu kan van sawm lai. Sia Ceu nih bia chim cuahmah lio zong in comment ah kan i innchungkhar khar hi zat kan i tel ve lai tiin ka hin van ṭial ding in Bawi Khrih min van sawm kan duh hna. Sia Ceu kan van sawm lai i Sia Ceu nangmah nih mipi sin timi paohpaoh va chim ding in Bawi Khrih min kan van sawm. Ka lawm, ko thang kho ma? Thang thang. E kha hi van ha kan timhtuarnak ah hi bantukin kan ngaihchiatnak kan hrawmpitu rianṭuantu nan cung kan lawm ti kha hmaisa vun chim ta ka duh. Mui lang in ka vun um lo khawhnak zong hi ka ngaithiam le safety deuh a kan hauh caah kan nih Kawlram hi kan theihthiam bu tein. Cun kei hi theihternak vun tuah ahcun Ceutling ka si. Fanu pathum, fapa pahnih ka nei. Ka khua hi Nabual a si. Mi peng nih vanhan ka chiah i kum hnih kumnak a si. Cu kum chungah ka tonmi thil tuarhan ngaimi te kan tonmi te kha a si. Atu ah vanhalei kan tawlreltu Arempa nih tampi kan sining a chim. Pakhat te a chim lomi te ah vun biatak ka duhmi cu atu a thimi Johan a pa hi kan khuabawi a si. Cun Zingcer Mawi timi hi nute kha kan chat chairman fanu a si. Hi thihlonak hi zeiruangah he minung tampi lakah khuabawi le chairman cung i a tlunmi hi zei a si hnga ti hi kan ruat ngai. Van ha kan caah cun kan hero an si ti tiang zong khin kan timi a si. Zahan tiang ahcun an chungkhar Pathian thawngin an ṭhawng taktak. Ka upat hna, an sin zong lawmh ka chim. Nan zumhnak le hihi lungcan le pek khawhnak hi kei zong kaa cawn ve lai ti tiang in ka timi chungkhar an si. Chungkhar an dam, chungkhar an ṭhawng ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Sianginn hi ni 14 nai 10 fai khan a si. Atu ah rempa chimmi kha vun a palh ti kha salo parfai ti hin kanmah cu kan ruah i pahra mi 15 hrawng te a si. Cu ahcun awi dang ah rian an tuan bal lo. Siamaci thinlung Pathian rian tuan hnga. Rian an tuan i an tuannak thlanglei le sir te khan bom cu a tlak tikah siang cu tam ngai a rawk. Cun saktharmi zong khi fak ngai in a rawk. Cu chungin tlikzam a si tikah ahohmanh zeitindah an ti kan hngal lo i atu a chim bantuk te cun kan i kawl hna i a dam lo deuh paoh Hakha lei a naih deuh lam ah khan i chiah in a sung le tlikpi a si. Cu chungah Pathian a ṭha tiah kan ti kan nu cu te hin mah ka te cun an um i minung 12 kan siama nu nih a hngah lio a si. Cu inn zong cu kuan kuan hnih nih a tlak natein thlalang a kuai dih natein kan fale Pathian thawng an him dih. Dam tein an chuak i awi dang le tli le kholo zong hi cu ka pawng te cu kei zong ka ṭhu ve i an kal kho dih i keimah zong ka him. Biakinn hi ka khat in a pem bom nih a tlak a ci nih cun inn lak hi inn khat inn hnih inn thum inn li hi bomci nih a peh i an chanphiu an awng. Cucu kan tuarmi a si. Cu chungah vun langhter ṭha kan duhmi cu cu tuar innak cu kan fale an celh hrimhrim lo i aho fale hmanh hi khuachung um an duh lo. Kan thin a phang khuachung kan um lo ti a si i duh zong duh lo zong ah fasem a ngeimi nau a ngeimi cu khualeng ah lo thlam te ah deubuk te ah riahcam dih zaam dih a si. Cu chungah nausem a ngeimi inn li kan an um. Zong cu nausem ni lan ti ni a ṭhenmi zong leng ah chuahpi a si i cu chungah kan harnak te cu cucu vun chim ta. Cu dih in khua hnga lo cun si kho lo tiah ti a si. Then thum then khat deng khi kan si. a rimpa chim bantukin te nih cun inn kan hngah. E, Khrihfabu rianṭuantu nih inn hi a si caah kan i chang i ṭhutpi le riahpi hi a si. Pastor Thawng Hnin Haiphai i a ṭuanmi hi a rak ra ve. Cu he cun i ṭhen le siam a nu tiah kan ti. Cu he cun ṭhen in thazaang peknak riahpinak hi kan neih hna a si. I a thi lomi ngaihchiat dingmi hna cu a hnulei chim bang an ṭhawng ngaingai. I a dang kan fale tete tu cu an lungthin cu an dam lo taktak i thawngpang thei paoh ah khualtlawng vanlawng thei paoh ah jet fighter a ra tiin an ruah i thinphang khin um cu ciang cu thinlung damnak zong hi kan herh i cucaah cun nan si khawh tawk te thlacamnak thazaang peknak in kan i van hai kan bawm ko law a khingrit ngaimi thinlung a der ngaimi kan tonmi cungah fak tukin a tuarmi a tuar zia thiam lo bantuk khin ummi kan si caah thlacamnak zong kan bawm ko a zeidang zong kan bawm ko ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi a si. Cu chungah tuna a rim pa chim bantukin a khawng dengmi hna zong zung an phan kho. Cun thup kho a si caah kan hna ngam. A rauh hlan ah damnak he Pathian lamhruai lai khua lei an phan kho lai ti zong kan zum. Khua lei kan tarnu tarpa te zong an thinlung dam mi lo zong Pathian lamhruai hna seh law damnak an hmu ko lai ti hi kan zum. Kan fanu kan pa thinlung dam lo mi te zong thla kan campi u law damnak kan hmuh khawhnak ding ca ti kha hika vun chim ta ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk, Sia Ceu. Bawipa ṭha tuk bia na van chim cuahmah lio in comment ahcun ai ṭial lo nain zel chungin a lutmi dollar 500 a van tling cang. I beng tawn hau seh, Bawipa sunparnak caah. Ahin a dang zong kan zoh cuahmah mi na kut samh cio ve ding Bawi Khrih amin sawm hna. The Grace Ministry 19 at gmail.com ah khan an kut samh cio dingin Bawi Khrih min sawm hna i hika hin siapa te siseh sia Van Neih Bik sia Joseph Sin Mang thazaang peknak in Pathian bia tawi tein biachim ding ka van in sawm hna lai. Siapa te ka van sawm hmasa lai i a dang cio zong nih van chim cio u law. Sorry ve lo ta se kei ve lo ka check nak bawipa le. Okay, siseh sia Van Neih Bik nih van chim hmasa seh law atu thotu zong kha comment in nan ṭial duh lo hmanh ah khan private messenger zong in rak kan kua ko u. Text message in siseh private messenger a kan kuami tete an um. Atu Bawipa zaangfahnak in zanga van lut cang i tam deuh ṭha deuh deuh chin a ṭha chin chin nan kut cio chuah cio ding hin Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Kan rin Bawi Khrih min ka van sawm chim ding in. Siseh, siasai lo na cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. I tuzaan ah ngaihchiatnak a hrawmpi kho dingin nunnak damnak a kan petu, caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A kan zohtu, a kan ngaitu, a kan telpimi vialte nan cungah siseh, a kut a samhmi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hika hin kan u le nih kan siate nih Vanha khuami nih an tonmi kong nan van chim tikah kan ngaih a chia tuk hringhran, kan thinlung a ṭap. Zeitin in in hnemh hna kan thiam lo, tuarpi zia zong kan in thiam hna lo, thazaang pek zia zong kan in thiam hna lo. Kan tuah khawh cemmi cu nan caah thlacam a si. I zeizong vialte a ngeitu Pathian le hnemtu ṭha bik Pathian tu nih in hnem hna sehlaw nan mitthli vialte in hnawt ko hna seh ti kha hika hin van chim ka van duhmi si. I tutan Vanha khuami nih an tonmi kong he pehtlai in makha thawngpang kan theih bak khan kannih Khrihfabu Mission Department zong emergency in meeting van tuah le dollar 5000 bawmh dingin biachahnak an van tuah i kan ngunkeng nih a kuat cang te ṭheo la dah ka ti. I kannih Khrihfabu zong nih kan keimah le keimah theihternak te tuah Van Neih Bik ka si, Reverend Van Neih Bik ka si, Famchin Baptist Church, Missouri, USA ah pastor ṭuanmi ka si. Kan Khrihfabu zong nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna, kan in tuarpi hna ti kha van chim ta ka van duhmi si. Hika hin siapa te siseh, sia Joseph zong siseh, dangdang zong nih khan caan tawi tete hman zong an van duh ve lai caah khan biahmaiṭhi cu mah vial kha van si ko sehlaw Pathian bia tawi tein thazaang van lak ṭi hna dingah kai thimmi ka van rel colh ko lai. Filipi cakuat a ngan pakhat a hme 21nak zawn te hi van rel ka van duhmi si. Paul nih zeitindah ti tiah cun nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Mirang Baibal ca kan hmuhmi cu ESV ah For to me to live is Christ and to die is gain. NLT version ahcun For to me living means living for Christ and dying is better. Dying is even better ti. Ka hi caang khat te sinain a thuk taktakmi Pathian bia a si. Paul nih zeidah a chim ti ahcun thihnak le nunnak kong a chim. Nunnak hi a sullam zeidah a si ti kha a kan fianh i thihnak hi zeidah a si ti zong kha Paul nih a kan fianhmi si. Pakhatnak ah Paul nih chimmi cu nunnak kong a chim. Nunnak hi zeidah a si tiah biahalnak a tuah. I mi tampi hi nunnak ai fiang lomi hi kan um i kan nun hnawhchanmi kan i fian lo ruangah kan nunnak kha kan sawksam i kan waste i sullam ngei loin kan nunnak kha a hmangmi hi vawlei ah tampi kan um. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu nunnak hi zeidah a si timi cu nunnak cu Jesuh a si ti kha fiang tein a kan cawnpiakmi si. Nunnak cu Khrih a si. Phundang kan chim ṭhan si ahcun vawlei ah kan chuah hnawhchan cu Jesuh Khrih ca i nung dingah vawlei ah a rak chuakmi kan si. Pathian nih amah sunparnak ca a Fapa Khrih Jesuh ca nung dingin vawlei ah sermi kan si ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi si le Paul nih amah nunnak in tehte a khaanmi cu kei cu kan nun ahcun a ti. Khrih Jesuh ca ka nung lai tiah a ti. Hika zawn ah hin zeidah chim ka duh tiah cun nunnak kan timi hi a lam tampi um lo. Nunnak cu a lam pakhat lawnglawng a um i cucu Khrih Jesuh ca nun a si. Van kainak hi lamdang zeihmanh um lo i Jesuh lawnglawng van kan kai khawhnak lam a si bantukin vawlei kan nunnak zongah hin Jesuh ca i nun lawnglawng hi nun hnawhchan taktak nunnak ding a lam pakhat lawng a um ve ti kha hika hin van chim ka van duhmi si. Paul nih a van peh ṭhanmi cu thihnak hi a ṭha deuh tiah a ti. Mirang Baibal ca kan relmi ah khan van ruat usih law dying is even better ti. Version dang ahcun dying is gain. To die is gain. Thihnak nih a ṭha deuhmi a chuahpi. Thihnak hi a miak deuh. Thihnak hi nunnak nakin a ṭha deuh tiah Paul nih a chim. Le van ruat tu usih law pastor kan ṭuannak ah hin Thih lonak tampi kan member chung an tong i hika Khrihfabu chung in siseh, Laitlang lei ah siseh thih lonak tampi kan ton ve tikah topinak ruakhumhnak ah hin voi tampi ka kal tawn, kai tel tawn. Laimi kan ka in thi lonak kong he pehtlai in a chuak tawnmi Baibal cawnpiaknak a si deuh lo hlah maw tiah ka ruahmi cu pakhatnak ah kan kaan a lan sual tawnmi cu Pathian nih thihnak hi a ser tiah kan ti. Pathian nih hin thihnak hi a sermi a si lo. Pathian cu nunnak a si. Zeiruangah dah minung hi kan thih kan ti si ahcun Rom dal thum relnak 23 ah kan hmuh bantukin kan sualnak ruangah a si. Minung kan sualnak man kha thihnak a si i cucu kan sualnak in kan sualnak nih a chuahpimi a theipar a khuansi khuanset a si. Sihmanhsehlaw cu thihnak chung tu cun Pathian nih zungzal nunnak a kan pektu kha si. Phundang in kha thihnak tu kha Pathian nih a kan teipiak. Cucaah cun Pathian nih thihnak hi a sermi a si lo ti kha chim ka duh. Pahnihnak ah Laimi nih kan chim tawnmi cu thihnak hi a fak bikmi tiah kan kaan kan chim sual tawn. Pathian bia ṭha tein zoh usih law thihnak hi zumtu hna kan caah a fak bikmi si lo ti kha chim ka duh. Zei bantuk minung ca dah thihnak hi a fak bikmi a si kan ti ahcun Jesuh caah a nung lomi hna ca lawngah thihnak hi a fak bikmi si. Phundang in kan chim si ahcun a piangthar lomi, Khrih a ngei lomi, zumtu a si lomi hna ca lawngah thihnak hi ṭih a nung bikmi le a fak bikmi si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Sihmanhsehlaw Paul nih a chimmi kha zoh usih. Kei cu Khrih caah kan nung a ti. Paul kha Khrih ca i a nun ruangah khan dakaw thihnak nih ṭhatnak a chuahpi deuh a ti cu. Le tuzaan ah chim ka duhmi cu pahnihnak ah thihnak hi zapi ca a ṭha dih lo. A piangtharmi Khrih ca i a nungmi hna kan ca lawngah thihnak hi a ṭha deuhmi si ti kha kahin pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Tuzaan caan zongah hin Vanha khuami nih kan naule fimnak a cawng cuahmahmi hmailei ah kan miphun nih Vanha khuami nih kan i bochan te dingmi kan miphun a cawisangtu ding Pathian sunparnak ca nung i thil ṭha tampi a tuah kho ding kan i zohchunh kan i bochan tukmi kan fale pahnih nih a kan liamtak tikah hin taks thihnak cu i ṭhen a si caah kan i taksan kan i ṭhen tikah zeitluk in dah kan lung a fah i kan ngaih a chiat. Nihin ah kanmah vial hmanh hi tluk kan ngaihchiat ahcun hringtu nu le pa, chuahpi u le nau, vanha khuami zeitluk in dah an ngaih a chiat chinchin an lung a fah la. Le hi, hi bantuk thil kan ton tikah hin minung kan si caah emotion khuasami kan si. Kan ngaih a chiat ding si. Kan mitthli a tlak ding si. Sihmanhsehlaw Thessalon cakuat chungah kan hmuh bantukin kan ngaihchiatnak, kan lung a fahnak, kan mitthli tlaknak in zeitik hmanh ah zumtu hna kan thihnak hi a dong bal lo ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Kan ngaihchiatnak in kan ruahchannak a ngan deuh. Zumtu hna kan thih cu kan donghnak si lo. Kan i thawknak lawng khi si. Pathian sinah kan i dinh a si. Vawlei ngaihchiatnak, harsatnak, lungretheihnak vialte chungin kan luat a si. Kan khamhnak a tlin a si. Pathian sinah kan i dinh a si. A rawk kho ti lomi Ngaihchiatnak ṭemṭawnnak a um ti lomi suingun lungvar in sakmi Pathian umnak hmun ah kan i dinh a si caah hin kan ngaihchiatnak pinlei ah kan lunglawmhnak in kan khah ve ṭhan ding a si. Kan ngaihchiatnak pinlei ah ruahchannak in kan khah ve ding si ti kha tuzaan ah hin chim ka duh. Moses a thih ah khan Israel miphun nih ni zeimawzat chung an ṭah. Sihmanhsehlaw an ṭahnak in a dong lo, lunglawmhnak in a dong, an donghter ṭhan. Stephen thih zongah cu ṭhiamṭhiam. Cucaah cun tuzaan ah ngaihchiatnak kan tonmi he pehtlai in thazaang forhfial kan duhmi hna cu Khrih ca i a nungmi hna kan caah hin kan donghnak a si hrimhrim lo. Ruahchannak he a nungmi kan si, lunglawmhnak he hmailei ah karhlang ko hna usih ti kha tuzaan ah tawi tein Pathian bia forhfial le thazaang pe kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thank you, Siavan Bik. Atu hi nan tho cuahmah hna le kan i lawm tuk. Lasrih le 50 a vun lut cang. Kan nih kan live hi a neh hnu deuh in zoh hi kan tong le thaizing lei zongah tampi a lut a lut ṭhan te ko lai. Hi thlacamnak in chawleva in kan miphun in ṭangṭi rih ko hna usih ti zong kha kain thazaang van pek kan duh ṭhan hna. Siapa te nih siaherhmi um si ahcun van chim ve law siapa te cucun siano te ka van in sawm ṭhan ve te lai. Ei law, ei law. Uh, Zeikhum si ah hi bantuk ngaihchiatnak a tonmi hna caah khin kannih zumtu u le nau rual kan si khawh tawk tein ngaihchiatnak a tonmi hna sin i ngaihchiatnak hrawmpi dingah le cun kanmah The Grace Ministry unau rual pawl zong thlacamnak in siseh, Pathian bia in siseh, kan tel khawh Bawipa cungah kai lawm. Macun hika hin Vanhai khua i Global Chairman Ka u Iron pa cung zongah kai lawm. Cun sia Cim cung zongah khin kai lawm. Cun atu tiang ah kan chinmi hna vanha khuami hna caah ai thawh cangmi le ai pek cangmi nan dihlak cung zong kai lawm. Bawipa tu nih nan sinak le nan kutsamnak cungah ngaihchiatmi hna innchungkhar hna caah nan si khawh tawk tein nan pekmi nan camnak nan chawva nan kut nan samnak cungah Bawipa tu nih thluachuah in pek seh law lam in hruai chin ko hna seh. Sia Van Nei Bik nin tunai ah thihnak a tonmi hna ca i caah cun a haurak ngaichiat a simi le zumtu hna caah cun zeitluk in dah timi a sullam fiang te a vun kan cawnpiakmi a vun kan hrawmmi cungah kai lawm. Kei nih cun ka von chap lem ti lo makha lei ahcun sihmanhsehlaw online a ngaimi vialte hna caah kei nih sawm ka von duhmi cu kanmah Lai miphun sining le maw tu lio i kan sining he pehtlai in mu Laimi hi ka zoh tawn i mission rian ka ṭuannak le miphun dang tainta dang hna sin i ka kal i ka luhchuahnak ah ka hmuhmi cu Laimi hi nak lei ah Pathian lei ah le ngaihchiatnak lei le mission lei ah hin a siang bikmi miphun si in ka theih kan Kawlram ahcun. Cupinah atu lio i Kawlram kan dirhmunpi hi Kawl ralkap uknak ṭhalo ruangah hmunkip kakip ah hin ngaihchiatnak an ton cio. Biafang dang von chim ahcun ṭawn i kala a si tikah an harsa cio ko a hmaan. Nain hi bantuk harnak le fahnak an ton cio khi bawmh ding lawngte a va si dih ko. Sihmanhsehlaw atu lio i Vanha khua i a cawk cu zei kan ti lai? Emergency, urgent kan ti lai maw? A hlei in a rang bak in bawmh ding le kutsam ding le dirhkamh ding i a caan a si tiah kei nih cun pumpak in ka hmuh. A miphun huap le a ram huap in a hmaan ko ee ngaihchiat lio caan pi le harnak le bawmh a herh lo caan sinain a hlei in tulio tu cu nan dihlak in nan theih bantuk tein ngaihchiatnak tonmi hna innchungkhar caah siseh kahin kan u Iron pa nih chim bantuk in Sia Ceu nih chim bantuk in Hakha sizung ah ai thlop cuahmah liomi kan unau hna caah siseh palinga ringlo an si. A rimi le thi lai maw nun lai maw ti fiang loin emergency bak in an thlop cuahmah an zohkhenh cuahmah liomi hna caah atu hi caan ṭha kan ti lai maw bawmh dingah kan sawm hna. Hitin ka van ruat ta lai online zohmi vialte hna. Keimah pumpak in ka van chim ahcun hei ti ko seh US ummi hna caah cun dollar fang hra maw fang 20 maw 30 maw 50 voikhat Starbucks kan dinnak le coffee kan dinnak man hmanh a so hoi ti nain kha vialte kha i fang hra fang 20 30 50 te kan khomh dih a si ahcun atu i thihnak le nunnak kar ah ai thlop cuahmah mi kan nau le caah le ngaihchiatnak a tonmi hna a hlei in emergency bakin bawmh a herhmi hna caah zeimalo zat cu kan bawmh khawh hrimhrim ko lai caah cucaah live in a kan zohmi vialte hna Bawipa nih thluachuah an in pek, nunnak an pek, damnak an pek, cun nanmah le tawk chawva zong an pek, fimnak zong an pek. Hi thluachuah an pekmi vialte hi kanmah pumpak ca mah zawn lawng ruah riangmang in i chiah ding le i hmang ding a si lo. Bawipa nih thluachuah an pekmi vialte cu Bawipa sunparnak caah hmang ṭhan ding a si. Mi harsatnak bawmhnak ding caah hmang ṭhan ding a si. A pennak kaunak ding caah hmang ding a si. Cun thlarau zawnruah in bawmh ding hmang ṭhan ding a si. Mah ruangah atu lio caan hi cu emergency bak caan a si i cucaah hi kan ngaihchiatnak a hlei in ton khunmi kan unau kan miphun hna simi Vanha khua caah hin Bawipa nih an pekmi chungin thlacamnak in fakpi in bawmh dingah kan in sawm hna. Cun thluachuah nan comi chungin nan voikhat Starbucks din man tein maw, Nan voikhat restaurant nan kal man tein zong von i tel hrimhrim dingah kan in nawl hna. Zeicaah ti si ahcun ko ka nau kan nih cio zong thaizing zei kan lawh lai kan theih lo. Thaizing hi an nung lai maw, a thi lai maw, ahohmanh ama khan na um lo. Bawipa lawnglawng nih khin a theih. Cucaah hitining in kan si peng lai lo ahohmanh. Nang zong ani ni khat ah, kei zong ani ni khat ah bawmh herhmi dirhmun kan rak phan hrimhrim ve te ko lai. Cio hi kan tluang peng lai lo. Nihin ah Bawipa nih mi bawmh khawh ding in dirhmun an in pek rih caah i thluachuah si, i lawm law cu na thluachuahnak cu mi bawmh khawh dirhmun in Bawipa nih an in umter lio caan te ah bawmh ding in tuzaan ah a thar in kan sawm duhmi hna a si, kan forh duhmi hna hi a si. A tampi silo hmanh ah thlacamnak le ngaihchiatmi hna le harnak a ton cuahmahmi hna le sizung i ai thlop cuahmahmi hna caah voikhat na rawl ei man tal maw, voikhat coffee na din man tal maw, voikhat na shopping kal man tal in maw van i tel ve ding in a thar in ka van in sawm duhmi khi a ngei lomi nan si lo ka theih ko. Cucaah nan dihlak tein Bawipa nih an in pekmi chungin hi bantuk emergency bak a tongmi kan miphun, kan unau, kan farle, kan naule hmailei i hruaitu te lai mi pawl hna hi bantuk hna caah hin kut sam ve dingah kei zong nih a thar in a voihnihnak ka van sawm ṭhan duhmi a si. Tampi ka Bawipa tu nih nan thinlung cio ah rianṭuan hna sehlaw a pek ciami nan dihlak ca zongah nan dihlak cung zongah kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Sianawl te zong nih hin tlawmpal von pe von pe chap ve rih law a hnu ah herh si le kan chap ṭhan te lai mu. Sisehlaw, ka hin kan siate, siapa te sia, sia Van Neih Bik nih tampi thazaang peknak kan van chim cang i, i zeidang hlan ah tuzaan hi vai kannih Laimi kan ngaihchiat lio caan a si i, ngaihchiat lio caan hmanh si ko hmanh selaw tuzaan caan ah tu bantukin Pathian bia in siseh, thlacamnak in siseh lamkip in tu bantuk i kan ngaihchiatnak i hrawm kho pi dingin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cun tutan ah ka hin uh, sia uh, ka hin ka pa Arempa sia cun Laitlang lei kan siapa kha te a min kha vei ka van philh i nan ka ruat thiam law si sia ceu nan van kan telpi ca kan i lawm tuk mu. Tutan ah ka hin lamkip in nan kut nan van samh cio hna i mihi Laimi kan sinak ah Lai miphun kan sinak ah ai dawh tukmi keimah pumpak in ka hmuhmi cu a si. Laimi cu thlachiat a ruatmi kan si. Lai miphun, miphun pakhat kan sinak ah tu bantuk kan chiat, kan ṭhatnak ah ai tlaihchanmi le ai dawmi kan si hna i tutan ah tampi nan kut nan van samhmi chungin tampi a chuak cang i a kut a samhmi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tu zong ah caan a um rih tampi nanmah le kanmah le kan si khawh tawk cio kha kut van samh khawh cio le thazaang van chuah cio kha van i zuam hna usih ti zong kha zeidang hlan tiah van chim ta ka van duh i i ka hin tampi an van chim cang i velo ah keimah nih khan ka van nolh lem ti lai lo i ka khat ka hnih te ka hin ka thinlung a ummi ka thinlung a um ngaimi ka si i tutan kan tonmi kong he pehtlai in Bible caang te ka van rel ta lai i ka khat ka hnih te ka van chim lai i takhan kei ka caan cu takhan si ti la mu. I James dal khatnak caang caang hnihnak in caang thumnak. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang ing ko u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Mah hi cakuat hi James nih a ṭialmi si i James nih zeiruang dah mi hi cakuat hi a ṭial ti si ahcun anmah Israel mi phun 12 chungin harnak a tongmi tu kanmah bantuk ngaihchiatnak a tongmi zumhnak ruangah maw khati ṭhawl le thah a tongmi ngaihchiatnak a tongmi hna caah hin James nih hnemhnak bia le thazaang peknak ca a kuatmi hna a si. Hika zawn te ah James nih a timi cu ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah mi vanṭha i rel u tiah a ti. I Mirang ca cun lunglawmhnak in cohlang u, count it all joy tiah a ti. Lunglawmhnak in rak cohlang u ti kha Bible nih an kan fialmi a si i, i atu bantuk minung lei bia in van chim ko selaw sungh zatlaknak kan ti tikah ngaihchiatnak a phunphun kan ton tikah kan ton lio caan ahcun a tuar zia a har, a cohlan a har. Minung kan si ca kan ngaih a chia. Ca cun minung lei sinak in cohlan a harmi le minung lei sinak in a tuar zia a har ko lai na tiin Pathian khuakhannak lairelnak kan timi hi a kau tukmi a si i kanmah kan ngaihchiatnak pin lei Pathian nih zeidah ai tinhmi a si ti kha minung nih kan hngalh khawh lomi kha a si i i Bible nih fiang tein an kan cawnpiak piak komi cu thil ṭha vialte hi ṭhatnak vialte hi Pathian sin a rami a si ti hi Bible nih an kan cawnpiakmi cu a si. Ca cun Pathian nih hin zeitik hmanh ah thil ṭhalo sualnak ṭhatlonak hi zeitik hmanh ah Pathian nih kan ca a khang bal lo. Sualnak ṭhat ṭhatlonak kan timi vialte hi sunghzatlaknak kan timi vialte hi kan ralpa Satan sin a rami a si i cun kan umnak hi a rawkmi vawlei a si caah tu bantuk ngaihchiatnak te hna sunghzatlaknak te hna phunphun vawlei a si caah kan tong tawn. Caah cun Bible nih an kan fialmi cu Pathian nih an kan duhpiakmi cu kha bantuk sunghzatlaknak ngaihchiatnak kan ton tikah hin Pathian pheonak le Pathian mawhchiatnak le Pathian lei kar hlannak ah i ban si loin Pathian i bochan tu kha a kan duhpiakmi a si. Pathian ai tinhmi tu kha zeidah a si ti tu kha kan ruah i kha kan tonmi chungin Pathian mawhchiatnak lei sin lunglawmhnak tu in cohlan kha Pathian a kan duhpiakmi a si. Ka chim cang bantukin kan ton lio caan ahcun a har tuk hringhran kan ngaih a chia ko lai. Asinain kha kan ngaihchiatnak nih khan Pathian pheonak lei si loin Pathian bochannak, Pathian zumhnak, Pathian lei karhlannak, Pathian duhdeuhnak le kha bantuk lei khan kan lungput hi Pathian nih zeitik paoh ah mer dingin an kan duhpiakmi a si i cucu zeiruang dah cu lungput in nung hna sih ti kha Pathian nih an kan duhpiaknak zeiruang dah a si ti si ahcun caang caang thumnak ti kan van relmi si si kan van zoh ṭhan a si si ahcun a timi cu zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak kha nan ngei tiah a ti. I chim duhmi cu nan zumhnak a ti tikah a chim duhmi cu Pathian bochannak a chim duhmi cu a si. Pathian bochannak in nan pah tikah Pathian bochannak in kar nan hlan tikah Pathian nih khan in khawhnak an pek hna lai ti ka chim duhmi cu a si. Pathian nih tei khawhnak, in khawhnak an pek hna lai ti ka chim duhmi cu a si. I vawlei a si ca kan chim cang bantukin sungh zatlaknak, ngaihchiatnak zeitik hmanh ah ai ṭhen lomi kan si. Cacun Pathian bochannak in kar kan hlan a si si ahcun kha bantuk hneksaknak a phunphun kan cung i a van tlak ṭhan tikah khan Pathian nih tei khawhnak an pek hna lai ti kha James nih hin an kan cawnpiakmi a si i cacun atu ah ka chim lengmang cang bantukin harsatnak a phunphun hneksaknak kan ton tikah hin Pathian lei pheunak si loin lunglawmhnak tu in cohlang hna u silaw Pathian lei karhlannak tu in cohlang hna u silaw Pathian bochannak tu in karhlang hna u silaw i Caang linak chungah an kan fial bantukin zeihmanh baulun a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiang in ing ko u tiah an kan sawm bantukin tuzan caan ah hin Pathian i bochan hna u sih, Pathian sinah thlacam hna u sih, Pathian sinah bawmhnak hal hna u sih law kan ngaihchiat lio caan i in khawhnak tu kha Pathian sinah thlacamnak in hal hna u sih law Pathian bia, Pathian bochannak in kar hlang ding in tuzan caan ah hin kan van in sawm hna. Tutan ah kan ṭhut hnawhchan cu ka kan miphun vanha mi hna caah ngaihchiatnak a tongmi hna caah tutan ah kan van i tonnak kha a si i tuzan caan ah ka hin kan thazaang kanmah le kan si khawh tawk cio te a tik le a caan lio te zei thil paoh hi kan tuah ah hin hmual a ngei i ca cun kanmah le kan ti khawh tawk cio a tlawm te si zongah thazaang chuah cio dingin ṭan van la ko hna usih ti te kha ka te hin thazaang peknak te ka van chim khawhmi si law nan cung kai lawm. Amen. Thank you, Senote. Ke nih pahnih te ka van chim ve lai. Tuzan biaruahnak a kan telpi dih cun i lawm. Kan thok a tlai deuh caah minung zong kan van tlawm deuh. Nan kan nih kan biaruahnak hi neh hnu deuh in zoh deuh khi kan tong e. Cucaah cun a neh hnu zong a zohmi hna ca zongah kutsamhnak program kha kan khar rih hrimhrim lo ti te kha van chim ka duh. Phungthluk bia a ngan 19 he 17 kan hmuhmi cu mi sifak mi harsa cung i zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha na chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai tiah phungthluk bia 19 17 ah kan hmuh i mi harsa hna an au tikah an hna A hna ai chehmi cu amah a au ve tikah ahohmanh nih an theihpiak ve lai lo tiah Phungthluk bia 21 relnak 13 ah kan hmuh. Baibal nih hin a kan cawnpiakmi cu Bawipa nih chaw le va lei in siseh zeilei paoh in thlua kan chuah tikah kanmah ca lawng i chiah ding si lo. Kanmah nakin a herh deuhmi caah kut a samh ding kan si zungzalnak te kha Baibal cang pahnih te kei zong nih van chim ka duh. Tuzan ah tam ngaingai a van chuak. E a thomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih a let caan thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan nih The Grace Ministry chung zong in zeimawzat herh ning in chawh khawh kan van zuam ve lai i like thaizing kip tu lei in a chuakmi vialte kan van fonh lai. Facebook page ah thawngthanh kan van zuam lai. Cucun ka hin van ha lei hruaitu hna ṭuanvo ngeitu hna sinah Western Union in maw pakhat khat in kuat khawh kan i zuam lai ti te kha van chim ka duh. A luancia thazaang kan petu nan dihlak cung kan i lawm. Hmailei zongah The Grace Ministry kan cawlcanghnak ah hin thazaang rak kan pe peng u ti zong ka van sawm kan duh hna. Hi a si ahcun a donghnak lei ah ka hin kan dihlak in vanha ca thlacamnak kan ngei hna lai i temh in tuarmi vialte hna caah thih le lo a tongmi hna chungkhar le hawi le kom caah Bawipa nih a hnemhnak hna le ai thlop cuahmah mi hna zong an i thlopnak ah Bawipa nih umpinak hna ding ca zongah thlacamnak ngei hna usih law cun hlei in kan ral hrimhrim zong hin teinak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa sinah thlacamnak kan ngei hna lai. Live in a kan zohtu tu minung 90 hrawng nan tang rih. Zaangfahnak tein zoh lawng si loin thlar kan campi ve tuah u law hi kan dihlak in thlacamnak ngei hna usih law a donghnak amen tu kha ka hin siapa te nih a kan tuahpiak lai i a donghnak amen siapa te a kan kharpiak hnu in khan tuzan kan biaruahnak cu kan donghter ko hna lai mu. A si ahcun kan dihlak in thla camṭi hna usih. Cungnung bik Pathian Bawipa tuzan caan ah kan Pathian Bawipa ka hin vanha Bawipa Bawipa vawlei a si caah tu Pathian kan sungzatlaknak ngaihchiatnak a tongmi hna caah Bawipa thla kan campiak hna i maw Bawipa minung an si caah Bawipa tuanzia na hap lai i minung an si caah Bawipa an ngaih a chia lai i maw Bawipa lungrethei vansang Bawipa an um lio caan a si lai. Cungnung bik Pathian nangmah tu nih Bawipa van umpi hna law Bawipa van hnem hna law Bawipa an ngaihchiatnak ah Bawipa nangmah tu nih thazaang van pe ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna i Bawipa cu lawng si loin maw Bawipa ngaihchiami hna ko seh. Bawipa, Bawipa ai khawmmi hna ca zong Bawipa thla kan campiak Bawipa Dawtu Pathian nangmah tu nih an i thlopbulnak Bawipa nih zohkhenhnak ah Bawipa nangmah tu nih van umpi hna law Bawipa doctor te nurse te kha Bawipa nangmah tu nih van hmang ṭhan hna law dawtu Pathian si an pekmi hna Bawipa ti an dinmi rawl an eimi zeizong vialte kha Bawipa thaw van suah hna law maw Bawipa cuticun Bawipa ai khawng dengmi hna caah Bawipa damnak tling Bawipa a si khawhnak hnga ding caah Bawipa an caah thla kan campiak hna i Maw Bawipa thinlung taksa in Bawipa a zawmi hna caah Bawipa thla kan campiak rih hna. Maw Bawipa hi an tonmi thil ruangah Bawipa an thinlung a zaw lai. Maw Bawipa ṭihphannak lungretheihnak vansannak in Bawipa an khat lai. Cungnung bik Pathian nangmah hi zeizong vialte cung i Bawipa nawlngeitu Pathian na sinak le zeizong vialte tuah khotu Pathian na sinak kan himnak kan daihnak Pathian na sinak kha Bawipa van hngalhter ṭhan hna law maw Bawipa thinlung Bawipa khuaruahnak hrim in Bawipa a ṭhawngmi Bawipa an si khawh ṭhan nakhnga ding Bawipa thla kan campiak hna i maw Bawipa an i bultawlnak an i zohkhenhnak vialte chungah Bawipa nangmah tu nih van umpi hna law maw Bawipa cuticun mualpho lo tein nangmah tu nih Bawipa van umpi ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa na cung kan i lawm tuk tu zan caan ah tu bantuk nangmah min tein Bawipa kan i ṭhutpinak le Bawipa na bia kan chimnak le maw Bawipa thla le sang chaw le va in Bawipa thazaang van chuahmi vialte hna nangmah tu nih thaw van chuahpiak thaw van suah hna law kan tuahsermi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak hnga ding caah Bawipa si ko seh. Bawipa na sung kan i lawm tuk. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Bawipa van hai khua i Bawipa kan lian kan kan nau le pahnih hna i nu le pa tartangmi Sin ai an ei dinnak na thlopbulnak nangmah nih umpi nangmah hna thawnnak lawng si loin hruang law rauh hlan Bawipa damnak tlamtling zong an sizung ah ai thlop cuahmah mi sin ai hna kong ah siseh an thinlung i herhnak kong ah dihlak siseh zong nangmah Bawipa kan bochan nangmah nih Bawipa nangmah rauh hlan ah damnak tling run pek hna Tuzaan zongah law Bawipa hi kan u an kan nau hna caah an kut a sakmi an vialte herhmi pumpak vialte cio Bawipa cungah nangmah nih na thluachuahnak thluachuahnak pek thar in na si Bawipa tlung ko bantukin seh. An nangmah nih ṭuan kawl thluachuahnak hawlnak tete pek ko cio kawl cuti a chawhnak thlop cuahmah mi hna hlawhtlinnak zong kan tin Bawipa an nunnak thihnak chung hna Fapa law tuzaan ah hriamhma an hmuhmi vialte zong sibawi te an fimthiamnak le an eimi sii le hmang in damnak a rauh hlan ah pek thlau hna law Bawipa atu lio ah ngaihchiatnak fakpi ton hmanh sehlaw hin Bawipa ani ni khat ah hin lunglawmhnak le nangmah thangṭhatnak caah le Bawipa kan sin i um zungzaltu kan bawm zungzaltu Pathian na sinak thangṭhatnak na sunparnak ding caah cangter ṭhan law Bawipa lam hruai ṭhan ko ti i zaangfah nawl ko. Bawipa a hleice in ṭihnak in Bawipa an khat i vanhai khuami hna launak in an khat cuahmah mi an thinlung hrim ah Bawipa thinphan tihphannak a khat vialte nangmah nih hnemh hna law Bawipa an thinlung zawtnak vialte thinlung fahnak vialte nangmah nih damnak pek hna law daihnak le hnangamnak in an umnak hmun cio ah nangmah nih hruai hna law umpi ko hna tiah na min thiang thluachuahnak ka pek. Bawipa hi Kawlrampi Laitlang kan mi harsatnak chungin a rauh hlan ah Bawipa nangmah nih luatnak na kan pek lai tiah Bawipa zumhnak in na sinah zaangfah in thla kan cam. Bawipa tuzan caan zongah siseh hi ngaihchiatnak caah ngaihchiatmi hna caah tiin thlacamnak in siseh zawnruahnak in siseh an comi thluachuah chungin an an sian tawk in a petu vialte zong Bawipa na min thiang thluachuahnak ka pek hna. Hmailei ahin pa hina in Bawipa na sunparnak ca na pennak kauchinnak ca le mi harsa hna ca a pe kho Bawipa chaw bawmh chin khotu an si khawh nakhnga thluachuah pek hna law lamhruai hna tiin zaangfah kan in nawl. Ka Bawipa tuzan ah hin tuk Italy Thicim unau rual siseh, Denmark ram i ummi ka u Iron pa siseh, Sia Ceu siseh, ngaihchiatnak a tonmi hna hi van hai khua hna caah kan si khawh tawk tein tel khawhnak thluachuah na kan pekmi cungah kai lawm i hmailei zongah lam kan hruai chinchin law ning Bawipa ṭuan seh ti na kan duhsak piaknak hmunhma ah a ṭuan chinchin ko tu kan si khawhnak ding caah lam kan hruai chin law Bawipa na duh cu vanram ah a tlin bantuk in tuzan online biaruahnak kan telpi tu vialte si hna seh kan TG M unau rual vialte si hna seh ngaihchiat a tonmi van ha khuamin cung hna si hna seh Jesuh Khrist thawng ka Pathian na duhnak tlin ti ko so tiah khamtu Jesuh na min thiang thluachuah peng thla kan cam Pathian. Amen. Amen. Thank you. Kan i lawm tuk. A kan zohtu vialte hna cung i lawm. Siar cung kan i lawm. Ka pa ram pa cung kan i lawm.